Hrơi 20 mlan 8 lĕ phung arăng mă dŏ ƀing ama. Mlan 7 mơ̆ kâo. Mlan 7 yơh, mlan 7 anai. Kơ tơlơi ƀing anŭn anai, anai Duy, anai Duy yơh anŭn. Anai Duy, pă Čul. Lu mơnuih Canada lĕ pô anai. Wơh. Wơh, pă Wơh. Lu yơh. Kâo laĭ sĭt ngă anai, anai ñu, mơ̆ ñu sĭt ngă ƀing ñu anŭn, anai hĭn anai sĭt ngă. Wĭt laih mơak, mơak, čăk mơak lĕ kah anŭn kâo gơ̆. Bắt đầu anŭn đăt lĕ anŭn hă. Kâo ku gơ̆, kâo anai. Anai ñu. Pă Khơr, rơmah Khơr, pă Khơr. Mă Trương. Ih či ka wĭt yơh. Ka lĕ či yơh. Mă Trương lŏ čang mă tơ. Mă Trương lŏ. Anai, ih, quay lên anŭn. Phút leh. Quay lên hă? Anŭn anai, giới thiệu. Snăn alum kơ jih jang găp djuai pul lăm găp khăp iêng găp dŭ ƀing hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai pul ah si ngă drei ƀuh msĕ si hruê anai klei đăo drei, drei mơ̆ snăn. Amâo mâo klei êngiê lăn ala êa juh drei jih Yuăn klin plah mă. Yuăn klin lač êngiê ya klei čiăng đăo ƀiădah hruê anai drei ƀuh mă mnuih amâo mâo mdei ôh. Snăn yơh kâo čiăng êmuh ih si ngă tình hình ƀơi ih anôk msĕ si ih thâo anăn. Msĕ si ih Duy Niê, leh anăn kpă Čul, leh anăn, drei ƀuh anăn lu mnuih mkăn đa đa. Msĕ si, anai anai. Rơmah Kuet. Leh anăn, msĕ si Rơmah Blor, lu mnuih mkăn đa đa si ngă digơ̆ hruê anai. Kâo čiăng êmuh msĕ snăn dih. Snăn, kâo klei anai kâo wĭt lač kơ jih jang ayŏng amai adei drei thâo. Hruê 20, mlan 8 thŭn 2024, hlăm mlan 7. Mlan 7. Kâo klei pap mlan 7. Mdih anăn, brô 1 mông krah mlam aguah. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam nao tlĕ mă jing, Duy dua ñu kpă Čul. Ƀiădah kpă Čul ñu phưi leh. Ih dai wĭt ƀiădah anăn hlăm, kpă Khơr anai, ama Trương anai, drei čiăng djă dlê dơ̆ng anai. Ama Trương anai ană ñu kăč dŭm hruê đuč, leh ñu phưi yơh. Ñu ba wĭt dua ayŏng adei gơ̆ msĕ si, ayŏng ñu, dua ayŏng adei ñu. Kpă Khơr hăng kpă Wơh. Kpă Khơr, kpă Wơh ih. Snăn kpă Wơh, kpă Khơr anai. Anai hĭn, ñu brei ama Trương anăn. Kpă Khơr anăn. Čiăng brei wĭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam lŏ, ƀiădah ƀu wĭt ôh, ƀiădah anai arăng mơruih truh mơ̆n čiăng mă kơ lŏ thâo krao ôh. Mlam anai mơdah mgi ñu srăng mă. Bruă anăn drei thông tin mơ̆ng plei pla hưn dah, kơ kâo pô. Snăn kâo čiăng brei hưn dah hlăm, trang mạng, yua trang msĕ si hlăm, YouTube. YouTube Jrai News anai, čiăng brei jih jang drei kăp răng ênuk anai, yua dah ñu pia xung đột, Thái Lan hăng Campuchia, yua dah ñu pia anăn Vinh, Yuăn pia Vinh anăn. Ƀiădah anôk klei kơ, lăn, anôk ñu pia chùa, ngôi chùa anăn hĕ. Snăn Prang Vihia. Prang Vihia yơh leh. Snăn jih jang bruă anăn, ñu mâo dua ñu ƀiădah kơnuk kơna Cộng sản ñu dưm dăp leh, hlăm dêh dâo, blah ngă. Snăn anai hĭn ñu ƀăt kơ luk nao, ñu lač drei msĕ si phung mă bruă kơ roh ñu lač. Snăn ñu čiăng mă yơh drei. Ñu čăm djai drei. Ñu huĭ drei anăn ñu pia anăn, ba thông tin anai dih. Kơ mơ̆ ƀăt lĕ kơ ñu. Snăn anai hĭn ñu răm ruih lu pô. Anai hĭn msĕ si drei ƀuh anăn, ñu čiăng mă anăn msĕ si ama Trương lŏ. Snăn či ih pơmĭn si ngă klei kơnuk kơna anai anăn. Brei ĕp nao, anak Đêga drei mŭt hlăm đăo anai nao hlăm đăo dih. Hlăm anăn kơ ƀuh quốc tế ñu lač snei mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Bỏ đạo, đổi đạo là quyền công dân. Yơh mơ̆. Ƀiădah anôk kơnuk kơna ñu wơ̆n ñu ngă mơ̆ ñu lač, klei ñu ngă ñu soh rõ ràng là soh, ƀiădah ñu lač anăn, djŏ mơ̆ klei ñu ngă. Ƀơ klei drei ngă hruê 11 mlan 6 klei blah anăn ñu lač soh. Pơ ñu nao blah drei anăn hruê 10 mlan 3 thŭn 1975 anăn djŏ. Yơh mơ̆. Anăn kâo mĭn, điêt đê blah anai, blah prŏng biă ih. Djŏ leh. Prŏng biă anôk kâo čiăng nao. Klin anăn dŏ Hà Nội ñu thâo yơh. Anôk kâo čiăng. Msĕ Ukraine ngă anai. Leh anăn msĕ si phung Myanmar anôk kâo čiăng. Wơ̆t kơ klei Campuchia brei mdih mơh, anăn kâo čiăng. Djŏ leh. Snăn ih mĭn si ngă. Djŏ leh. Snăn drei ƀuh leh găp djuai pul ah. Snăn yơh dŏ klei blŭ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam čŭt. Bơ msĕ si drei ƀuh khua tăng tơ ñu ih, khua muai Thiệu lač. Đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì cộng sản làm, dŏ anai djŏ dih. Ih dlăng, mă leh, msĕ si Niê Duy gơ̆ ih lâo dih. Leh kpă Čul gơ̆, leh anăn, msĕ si Rơmah Kuet, leh anăn Rơmah Blor, leh anăn msĕ si drei ƀuh, kpă Khơl, leh kpă Wơh. Ƀiădah jih jang klei mă anăn lĕ, Dih năng tơlơi mă jing kơyua tơlơi đaŏ. Bơ tơlơi đaŏ anai lĕ, ñu laĭ tơlơi đaŏ ih ngê, ya tơlơi čang đaŏ. Amâo mâo kăm khă, mâo ăl čôñ. Ƀiădah drơi ƀuh, mâo djơ̆ ôh. Brơi gơ̆ lui hĭ tơlơi đaŏ gơ̆ anŭn nao hăng Tin Lành miền Nam Việt Nam. Tin Lành thuần túy, tơdah mâo nao ôh krư̆. Ti anŭn kơ ngê anŭn, anŭn drơi ƀuh mâo djơ̆ ôh. Ka mâo tơlơi ngê. Dŏ anŭn jing drơi kăn một cái bằng chứng, drơi čih, ĕt kơ aduôn ai dŏ anai. Ti anŭn drơi thâo ƀĭt drơi hưn yơh. Drơi trình lên Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc čang arăng thâo. Ñu laĭ tơlơi đaŏ ih ngê, ƀuh yơh. Msĕ snăn. Dŏ anŭn yơh, jing ñu ăl kơ drơi djơ̆ mơ̆. Drơi msĕ si hưn dah jih jang tơlơi anŭn. Ƀiădah, lĕ drơi hưn dah msĕ snei si ñu laĭ kơ drơi. Kơ ih kơ kâo Fulro ñu laĭ djơ̆ mơ̆. Ƀiădah Fulro anŭn djơ̆ drơi hngao hŏ, drơi mâo tŭm nao ôh. Thậm chí mâo Fulro năm 75 drơi đa điêt thâo ih ka kiêng mơ̆ kâo đa. Djơ̆ lĕ ka kiêng ôh. Ih ƀuh yơh. Kâo điêt kâo ƀuh mơ̆. Năm 46 yơh. Tơ̆ng mơ̆ năm 46 kơ mâo kiêng ôh anŭn. Ngày 27 tháng 5 năm 46, phŭn mâo anŭn. Bơ dŏ mrâo ƀơi anai năm 75 ñu đuaĭ pơ dlê, anŭn ñu pia Fulro tal sa gưl Prăng, Fulro tal dua gưl Mi. Fulro tal tlâo gưl Cách mạng ƀuh yơh. Snăn ñu mâo tlâo gưl Fulro. Lĕ ñu lŏ ƀĭ anŭn mơ̆ phung đaŏ anai jing gưl tal pă ñu lĕ ƀuh yơh. Snăn drơi ƀuh mâo djơ̆ ôh. Snăn yơh jih jang dŏ anai drơi ƀu hmăng snăk kơ aduôn ai pô phat đĭ pă. Nao dlăng brơi mơnuih ñu mă. Msĕ si tơ anai anŭn kơpă khơl anai. Lĕ kơpă wơh anai ƀuh yơh. Ñu laĭ tơlơi đaŏ ih ngê, ƀiădah ñu mă. Ih hlâo lĕ anŭn ih dai msĕ si drơi thâo anŭn hrơi mgi ƀuh yơh. Gi mơ̆ ta gơ̆ dih ñu mă. Kơyua ñu ngă ñu tŭ mă lĕ gơ̆ 20 tháng 7 năm 2024 ƀuh yơh. Kơyua kơ tơlơi đaŏ. Snăn yơh, pơ ñu laĭ ih ngê, hlăm dră phiăn tŭt 18 kơ pŭt čar gŭm ti anŭn ih ngê, mâo mâo. Ih ƀuh yơh. Tơdah arăng chỉ trích ñu. Hoa Kỳ laĭ kơ ñu. Snăn ñu laĭ Bộ Ngoại giao Việt Nam jing ñu blŭ luar tăm yơh. Hoa Kỳ thiếu chính xác, thiếu minh bạch, thiếu nhất quán, msĕ snăn. Ti anŭn thiếu. Arăng mâo bằng chứng rõ ràng, arăng cung cấp thông tin rõ ràng lĕ. Cơ sở pháp lý rõ ràng, drơi ƀuh msĕ si hrơi anai anai, drơi ƀuh bral anŭn gơ̆ dŏ Y Duy Niê gơ̆ ƀuh yơh. Pă čul gơ̆, ƀiădah ñu ƀu wĭt lĕ phung anŭn, phung dua anai ñu lŏ prăp brơi mă dơ̆ng kơyua tơlơi đaŏ. Leh anŭn tơl drơi ƀuh ih krĕč ƀuôn yă 13 năm ti anŭn, nŏ. Ñu pia thiếu minh bạch, thiếu nhất quán anŭn ƀuh yơh, thiếu chính xác. Quá thừa djơ̆ mơ̆. Lĕ bum ƀuôn yă gơ̆ ƀuôn Kŏ Tam gơ̆ khua pô mtôi Đêga drơi. Xã Ea Tu, thành phố Buôn Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Nŏng ruăt hĭ tơdŏng ti mai vom ih ƀuh yơh. Mâo mâo luar ôh. Anŭn yơh jih jang tơlơi anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu rŭng răng snăk. Ƀing tơlơi kơ Kur snei tui si kâo thâo ñu rŭng. Ñu rŭng lĕ lăn anŭn lĕ jing lăn msĕ si phung amai adơi Jrai Kur djơ̆ mơ̆. Lăn anŭn lĕ leh anŭn mơnông, tơ anŭn mơnông phung ƀuôn Busra, mơnông Việt Nam, mơnông drơi. Mơnông dơ̆ng mơ̆ng Dak Nông, mơnông dơ̆ng mơ̆ng Dak Mil, mơnông dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak, tơ đuaĭ nao dŏ pơ anŭn. Snăn yơh, dŏ kơ anŭn jing người bản địa lăn digơ̆ jing. Anôk drơi yơh jing. Snăn jing pă boh tỉnh jao wĭt kơ drơi. Ñu liên quan truh ti anôk msĕ si Lào dih. Tam Bắc Giang. Truh ti anôk Lào dih. Lào anŭn ăt ñu msĕ si chấp nhận dŏ thưa lệnh mơ̆ng dŏ aduôn ai mơ̆ jing Liên Hiệp Quốc mơ̆ yơh. Ñu pia Saravan, tỉnh Saravan sa, dua tỉnh Sekong, tlâo arăng djŏp mta ră knhao jing luar djơ̆ mơ̆ đăm snăn. Snăn yơh, arăng trŭn kơ ñu lĕ, ñu pia cho có lệ, cho hợp pháp trên giấy tờ thôi, nhưng thực tế mâo mâo ôh ƀuh yơh. Ƀu tơdah ñu lĕ klă klơ̆ng ngê ngê yơh tơlơi ñu mă. Đa anŭn jing tơlơi đaŏ. Ƀu leh anŭn dŏ lăn ala mơnuih bản địa. Ñu lĕ ñu tôn trọng người bản địa, ti anŭn ñu tôn trọng msĕ snei. Ih ƀuh yơh. Trung phần cao nguyên msĕ si drơi anai, ƀuh yơh. Kon Tum, Gia Lai, Dak Lak, Dak Nông, leh anŭn ñu pia Lâm Đồng anŭn, ih ƀuh yơh. Drơi leh anŭn, ƀiădah jih pha Yuan leh. Snăn ñu đuaĭ nao truh ti msĕ si Ratanakiri tĭng kơ Kur anai. Stung Treng anai, Mondulkiri anai, Kraceh anai. Snăn ñu pă tỉnh, tĭng kơ msĕ si dŏ Lào pă tỉnh mơ̆ jao wĭt kơ drơi ƀuh yơh. Drơi pô êma tỉnh, jing jih jang dŭm tơpăn boh tỉnh. Tơpăn boh tỉnh. Anai, anai, anai. Ih ƀuh yơh. Snăn kơ tơlơi tơpăn boh tỉnh anai, Yuan rŭng snăk hrơi anai. Jing lĕ, Hun Sen lĕ, arăng brơi ñu jao wĭt kơ Đêga drơi. Năm tỉnh Tây Nguyên lĕ, pă tỉnh ti Mondulkiri, Ratanakiri, leh anŭn msĕ si tỉnh Lào pă tỉnh, arăng brơi jing sa boh čar. Jing anŭn tơ Lào dơ̆ng jing drơi anŭn lŏn mơai mơ̆ tơ anŭn. Lŏn mơai gơ̆ tơpăn lĕ, 90, 11, 12 lĕ anŭn. 90, 13. 13. Tui dih, 13 kơdrek. Ih ƀuh yơh. Kơwar, 13 kơwar. 13 kơdrek kơwar, djơ̆ lĕ gơ̆, kơdrek kơwar gơ̆. ñu mâo dua anăn. Snăn nao jih jang klei anăn, anăn ñu rŭng. Si mơ̆ rŭng lĕ, arăng brei jao wĭt kơ drei, ƀiădah Hun Sen ñu mâo jao, ñu jao kơ Việt Nam. Ƀơ ñu jao kơ Việt Nam thŭn ai tŭ mơ̆ teh. Djơ̆ leh, mơ̆ tŭ yơh. Arăng mơ̆ tŭ ôh, thậm chí mnuih ti čar Mi arăng tŭ rŭng leh hruê anei. Djơ̆ leh. Lăn arăng gơ̆. Sĕ drei nao jao hĕ Dak Lak teh kơ yang Hồ Chí Minh kơ Hà Nội drei tŭ mơ̆ hĕ, drei mơ̆ tŭ ôh. Snăn anei Yuăn lač, găp ñu lač, snăn anei ñu lač. Ñu lač tăn hòa bình, mâo leh hòa bình, tạm thời hòa bình, nhưng mà ñu pĕ thuộc về an bình, ka mâo klei an bình, ôh, klei ngê ôh. Anăn klei dôk rŭng mơ̆, kơnuk kơna rŭng anei, si ngă rŭng. Ñu pia anăn, Yuăn pia anăn ăn không ngon ngủ không yên. Ƀiădah dôk ăn không ngon ngủ không yên. Anei hĭn ñu pia anăn, klei anak Đêga drei anăn đưm đă ră hlâo dih ñu pia anăn ka thâo yŭ ka thâo ngŏ ôh. Anei anăn thâo yŭ thâo ngŏ leh mâo một số ayŏng adei nao pơ Mi leh. Kơ klei lăn anah čuah ga anei arăng srăng mă wĭt yơh. Mâo dưi ôh thŭn anei thŭn dih. Mâo thŭn dih thŭn dih lŏ nanao, ăt mă wĭt mơ̆ lăn lah, drei ta mă wĭt lah. Snăn kâo lač ƀiă kơ klei anei ayŏng. Kơ klei anei hŏ. Pơ anak Đêga drei anăn, mâo mâo ôh săn asei mlei ôh kơ klei lăn čar. Ƀiădah săn asei mlei kơ klei čang duah prăk piăng xây dựng gia đình đôč. Tơdah klei anăn ñu hrơi adih ñu ba klei hing ang mơ̆. Leh hrơi adih ñu ba mâo tương lai mơ̆, Yuăn pia tương lai. Mâo ôh, mâo truh tương lai. Ih mĭn. Ksai pơk ksai sang. Ih pơ anak kơ čô ih bloh tơ anôk mdơ̆ng pơk sang lŏ. Tơ anôk nao mă công ty Đồng Bình Dương, Đồng Nai anei, Yuăn ăt pơ anak kơ čô mơ̆. Yơh. Snăn anei hĭn anăn jih jang hlăm drei ƀuh tơdah anăn tĭng Lao drei dơ̆ng pă lŏ jing ti kur pă jing sa păn. Păn. Leh drei êma lŏ dŭm. 13. 13. Driêk kwar. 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 13 kwar. 13 kwar, driêk kwar. 13 driêk kwar. Snăn anak Đêga drei ngă, ih ƀuh anei, jih bruă ngă hma pla mông kơtar mâo mâo jih, mâo mâo thoải mái. Thoải mái. Kơnơ̆ng tơdah drei mâo mă lăn drei anăn, drei anăn pla kyâo mtâo lŏ, brei ñu pia màu xanh, ñu pia khôi phục lại, khôi phục lại. Dŏ môi trường drei. Môi trường xanh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh. Hlâo leh anăn êdei, si ngă, ñu srăng kơtŭn đuĕ, ñu srăng wĭt. Kyua ya ngă mông kơ ñu jih leh. Ñu mâo lŏ dưi kơtư̆ juă nao, msĕ si hlâo ƀuh yơh. Snăn yơh. Snăn hruê anei, Yuăn dôk rŭng răng mơai, Yuăn dôk huĭ mơai. Tơdah ñu ba wĭt, ñu luč čar mơ̆, ñu mâo mâo ba wĭt, ñu luč čar mơ̆, hĭn jai ñu soh ƀuh yơh. Anăn yơh ñu rŭng yơh, snăn găp anei pô lah, msĕ snăn. Snăn yơh anăn kâo čih hlăm đung hlăm Facebook kâo čih anăn, msĕ si klei yôm thưr, jih jang ƀing găp djuê nuê pul, dôk tar ƀar lăn ala. Phung dôk amĭ ama dŭn khua drei, mĭt wa drei, kơdŭn leh phung roh drei, kơ Yuăn anei. Mông anei drei đăm lŏ kơdŭn lŏ ôh. Kơsŭng nao yơh. Yơh klei kơsŭng. Drei mă kơ klei tin tức ñu, msĕ si klei ñu čăm ping theng kơnua, hăng lĕ kơ đă msĕ si tlao tlam anei, msĕ si ñu arăm ruih, msĕ si kơpă khơr. Ama Trương anăn. Wơh. Brei ñu čang mă kơ dơ̆ng. Kơ yua dah lý do čang mă, kơ yua dah anăn, kơpă wơh anăn. Kơ lý do ñu ƀu gơ̆ mŭt ƀu Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ôh. Ih ƀuh mă, klei anăn hoàn toàn Yuăn pia anăn không tán thành. Ép buộc brei mnuih gơ̆ nao wĭt, ih ƀuh yơh. Snăn. Mâo klei ngê ôh, jing klei đăo, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn ñu kơ tơ anôk ta tla dăp ngơ Tây Nguyên anei, ñu čang ngă ngă, ñu čăm biêng biêng, ñu čăm djim djim anôk Đêga drei. Brei mei blŭ ôh ñu lĕ. Ƀuh ih phung kơnuk kơna ñu bình luận kơ ñu lĕ. Lo làm ăn đi chú em ñu lĕ. Muốn làm gì ñu làm, muốn lo làm ăn đi. Si thâo djŏ, snăn mei blŭ snăn ñu lač mei tăm. Mnuih ñu pia anăn chống phá. Ñu lač kơ mei. FULRO lưu động, ñu lač lưu vong. Leh anăn ñu lač anăn, si lač ñu čih tơ kâo ñu lač lah. Ñu pia hà hơi tiếp sức mơ̆ng FULRO mơ̆ng Mi dih. Anăn kâo dưi ngă anei. Si ngă kâo lương tâm mâo mâo lương tâm hă, kâo vẫn mâo lương tâm. Snăn ayŏng amai adei jing mông, dua ayŏng adei anăn jing mông či leh. Snăn êlâo mjưh mdei dua ayŏng adei bi mni lač jăk lu, kăp đĭ hmư̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu.